Hello, siyong bekkunore juju, pattur tur gojangor ar kuno video te hejanoga aja arong galli bekkune gom ago. Te icche ikko music video reaction dibatte jangor, je music video bo Tore Pebatte. Bujjon siyong Tore Pebatte giyede Poni Chakma, official Chakma music video, Biju song 2025, thik age? Ek bojor hure hure oye, ek bojor hoi gele April ot release oye ei music video bo. Te bujjon siyong mui ei ganno first sunongor ebong first jangor, thik age? Te je sale ek somare ringise, okay? Mui Dilung Tore Pebatte. Accha. Hudu jebo sajer? Phul Biju gan ibe. Jora siyong, ei je iyete Bijur olode amar Changma sudongot do hobor po, tin din Biju pale, Phul Biju, Mul Biju, ar olode Gocche Bujje din. Te Gocche Bujje dinor age Mul Biju, Mul Bijur age Phul Biju. Ei Phul Biju dine bekkune phul degoi, benne hutte udine phul tuline, gonge mara phul dine, olode tarare salam guri goi, puji goi, oni noi? Te hojpana siyong, eyot ganno age, ortat gongi mare pujol doi, aro ta gotte hi jiyan tare mane hona langere jen pai, sidikken gurine langere jen pai, sidikken guri ekkan tar ashirbad magelloi ba bor magelloi, thik age? Ekkan se olak muloto ibe ek somare jadon tarar phul dibakkoi, olode te ga phul dede, ei iyane olode tobona gorelloi, edikken tar jen pai, okay? Tui thaj mor suge suge, mono bidire bekkan. Aina se Bisu berana. Color ani dol oye. Bisu fik hadi ekkore colorful ranga. Hujpanar gan. Hujpanar gan. Oh, dol oye. Te tomar siyong, iyot hong, Poni Chakmar te je te gai, ta gola bo olode very soft, okay? Very soft, ar te mone hoide golabor hintu jor nei, but olode thigi ta iyan expression an tar vocal lo thik dol guri pudi ude. Ar ekkan olode tar je melodious je jinissan, ortat suralo je jinissan age, siyan ta robot omotto gurine age, jar phole je kono jinis, je kono gan, classical gan sunode ta golabot bejottun gom lage. Thik age, ar olode jehetu ekkana hora hom be ai, gola hora, hora bolte hora gurine je mide, siyan motto mone hoide ta golabot age, he, mone hoide te ei do gar, mane ta boyosi, bottoman boyosi jikken robo si obar hoda thik sidikken, thik age? Je sunode, okay? Se phul baji di jadon, mane phul di jadon ne, okay? Te hojpana siyong, iyot bodoi ei shooting an bohut age gojjon tara, nole phul di gele aro picchedi balukkun manuj theda. Jehetu Phul Bijut hoyto ba release guri ebak, senotte age dori shooting guri peyon. Hujuli gore tore pebatte, di sok mor baji thai tore sebatte. Tui ele hai ei monan huji huji oi thai. Tui thele hai ei monan ar harore no sai. Aina se Bisu berana, Bisu fikku sunebo hujpanar gan. Te hojpana siyong, iyot ekkan jinis hong, ei je milegun, je gabur milegun je sajjon ba tara je dress ani pinnon, iyot olode pinon hare dress olode maximum tara olode priority don, okay? Te morottune olode photo pinnon ba se loge dhudi pinnon. Te iyot milegunor ekkan jinis age, je jinissan ornaments or jinissan age, siyan olode Tara siyot je tara rubo loi, Changma une hintu borabor rubo jinis pinon bej, te puroni amolo dinot rubo jinis pini pini obbej, te se tradition an hintu ebo song soli ejer ebong siyan loi tara iyot degebar siyon tradition ekka pujo tulibar siyon, jiyot olode mileune pinnon iyot, thik age? Ei je. Thik age? Iyot tin somajje je phul gadadon, ei siyot olode iyan, thik age? Tara dress ani duri duri so, ei tenga sora, tarpor ajoli sora, olode bekkun olode se babotte ai je rubor babotte jinissani tara bej ornaments ani pinon. Okay? Te next hei. Te music kintu serokom dol oye. Disone goi jebong duro, gor banebong sumur thumur, naksa phulor thum baje. Aha. Udi udibo hojpana monanot, ging huli git gebong amar hojpana niloi. Aina se Bisu gile hara odon, eh? Bisu phikku sunebong hojpanar gan. Phul Bisu binni phutte jina tui mui disone. Phul gojibatte. Ma Gongattun bor magi, ei jinghani bana tore pebatte. Tui thaj mo sugi sugi, mono bidire bekkan. Aina se Bisu berana. Dol lage, simple. Simple guri iye gojjon nayika bore. Bari simple gurine tara. Anot laptop baje. Oh, iyot bej dol lage. Wah re baba. Te tomar selok, iyot tumi degila je iyot nayika bore tar ornaments ani hekken dol oye, bap re bap. Ar olode makeup ani eto simple gurine sajeneyo je tara dolan pudi tuli pacchon ontoto pokke. Makeup ot honna age mui hobor no pang, iyot credit age ne nei, makeup, makeup, accha jai hok, makeup an hub dol oye, makeup an bari dol oye, ar se loge loge tar simple sajana an do haje mane eye catching oye, dol lager sade, dress ani loi pudi utti. But olode iyot goda music video or gannot bidire ekkan jinis iyot bej gurine priority diye, siyan olode poille olode Phul Biju, Phul Biju bore upolokko gurine ba Phul Biju bore base gurine olode ta langere pebar aja bej iyot hi hoide pudi utte, okay? Te jin jakke odo sat be langer bana hon bolo ora utte botte jindi pai jele bana langere te jen pai, jen hanje bore tai, jemon somar tai. Okay, muloto iyot olode pana jinissan pudi utte ei lyrics-or bidire. Te jai hok, semba hoitoba ganno surbo dol oye, but olode ganor meaning motto mone hoide arokka onno babotte mat anine, hoda anine ba deep guri pallakkun biline mui mone gorong ei music video bot. Te lyrics-o arokka deep olun de ai, hintu iyot olode ekka baja baja, ar olode pana ei je hojpana, hoj no pana ebong panar ana iyete ei je jinissani prokash gorana, ei bidire bohut kichu mane koushol age. He, je hodani loi ekkan deepness age je, ar olode ar hojpanani gobir oi, hodani gobir oi, thik age? Te iyot mui silunge iyot ekkana halka mottun sidikke no lage, mottun mone hoide arokka rich odo palun, arokka deep odo palun, lyrics-o aro dol olun hodani, thik age? Te hojpana silok jai, ei music video siyon guri tomattun hine lagi, tumi to siyo, jodi siyo no tale mor description link-o di age, hamakkai siyo choboi. Ar mo channel jodi nuo ole ekka subscribe guri jeba, ar henne lagilo comment guri jeba, thik age? Te dega hobo next ikko music video reaction ugure. Te se loge bekkune gom thakko, bekkunore ju ju, tata.